No. Ładne, nie? A to podlewa. Tego nie było. Tam są. No skręcaj. Ale nie wpadnij tam. Ryby. Ryby są? Tak. Jest. Tu, o, tu płynie. Tu. Co ona robi? Pływie. Ryby. Nie. 12. Ale zauważyłam, co one są. Co to będzie? Tu można wejść. Widzę. Tu, postaw. Ja chcę tu wam pokażę. Tu jest. A co ty tam widzisz, Marcin? Szczufę. Pokaż ją. Na kwiatku siedzi. Gdzie? Widzisz, już się pobudziły pszczółki. Zaraz go złapiemy. Co tam jest? Powiedz jeszcze. O, widzisz? Poleciał. Słyszysz? O, tu są. Są tu kamienie. Tak. Już. Dwie kaczuszki siedzą. Pod krzakami. No, odpoczywają. Tylko oko otwiera czasami. Czuwa. My. Dwie kaczuszki. Nie, one chcą, żeby im dać jeść. One się w ogóle nie boją dalej. A można je tego Co? złapać? To złapać? Wystarczy. Nie. Akurat ja... No.
Jakiś ślimak tam jest. Dużo nie ma wody. Tam coś jest. A co jest? Pod wodą coś się czai. Gdzie? Leci, nie? Mhm. Czemu latają? Nie zaglądaj, bo wpadniesz. Pamiętaj, drzewo ładnie kwitnie. No właśnie dlatego. No? Dlatego robię przez to. No, ładnie, nie? Mhm. Tędy przejdziemy, pójdziemy tam. Ciciuś. Nie mów, bo wszyscy będą wiedzieć. Jakie twoje, nie? Wygrzewa się. Szybko, puść mi ziemię. Idzie. Oj, No śpiący kotek jest. chodź, idziemy. O, wystraszyła to, widzisz? Idziemy. Mhm. Nie zawrócić. Te? Ile?
Marcin, który Ci się najbardziej podoba? Który jest Pokaż. najładniejszy? Te. Aha, jaszczurka. Tu stoją kamienie. Prawdziwa jaszczurka. No, prawdziwa. Jakie to przyjemne dotyku jest. Ja bym powiedział, że takie przyjemne jak ten, jak no, to się nazywa wawrzynek wilcze łyko. Co? Ja mówiłem, żeby nie biegł. Będziemy czekać. O, Marcin, ty się dużo naczytasz. To jest pomnik przyrody, czego nie wolno niszczyć. Czego nie wolno niszczyć, bo to jest pomnik przyrody. Jest fajna ławka, nie? Gdzie? A uważaj, Marcin. Patrz, mama. Już nie szukaj. Chodź tu. Dawaj. Chodź, zobacz. Dalej, zobacz. No. Tu coś jest. Kaczka. To nie to. Dwie kaczki. Dalej. Patrz. Już mówi dwie kaczki. Tu. Dwie. Pokażę ci te dwie kaczki. Tu. Aby mi zajechał tym. I dalej, 100 razy Nie 100. podchodź, Marcin, tak blisko, bo cię może poprzednim słońce kopnąć. Marcin, 100 razy tak zrobisz, to będzie dobry. No jedź. No to z tamtej strony.
Zdrówko. Ale to może spać tyle. Ale tu chłopcy nie dają miejsce. To my później sobie na będzie wolne miejsce, dobrze? Co to złam? Nie. O, bateria się wczepuje. Na tym nie da rady. To nie jest, to się nie puści. O kurwa. Nie deptaj po tym. Teraz już chleba? Nie. Jeszcze. Siadam. A co ty język wystawiasz? No chodź, pokażę ci. Mama się boi. Tu takie coś ma? Tu? Nie tu. Tu? Tu? To nie dotykaj. musi mieć. Czego? Czego też Co na oczku tam masz? zrobić? Tobie nie wolno, jeszcze jesteś malutki. Wiem. On chce kamerować. Jak tu się zamyka to? Takim tak z boku się zamyka. Ja tam, tak. Kupisz mi taką lometę? Co takiego? Chcecie kupić? Lometę. Co tam tą kaczkę tam goni? To. No pyta się go. Co tam jest? A gdzie ma parzą? Parzą gdzie ma? A ci pokażę. Mamy nóżki. Wysokość na poziomie może 120 metrów. O, to aż tyle jesteśmy? Marcinek, Nie stukaj mnie. Pokażesz wam. O, już pokazałeś, usiądź. Cię ładne. Nie, tylko nie tak nie Nie dało. sztukaj mnie. Tatonko. Chodź, nikt nie widzi. Szybko. Wejdź tu. No muszą być.